Uddhāsanābhinimmita uddhaṃ pāṇinīparaṃ ukkhittakholatthasenā māraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo taṃtejasā. วันนี้ก็ได้ลงใส่บาตรเนาะ เป็นวันศีล วันศีลน้อย 8 ค่ำเนาะ ของเดือน 9 เป็นเดือนลาวเฮาก็เป็นเดือน 10 เนาะ ก็ได้ลงใส่บาตร ผู้คนก็บ่หลากหลายเนาะ มันเป็นวันศีลน้อย Jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyakapālena somavidhinā jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā.